Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Ini ang mga notisya nga nahikayhan Este News, Biyernes, Marso 27. Mga laray uluhan, ito nato mga sumat, mga sobra 800 katao na itong positibo itong COVID-19 dinhi sa Pilipinas. Samtang nagpapabilin nga usala itong COVID positive patient dinhi sa Eastern Visayas. Pangungunahan ni Bishop Crispin Varquez, itong pangaliton Santos nga Rosario, yan ang alas 6:45 itong gabi, pagmarkain itong Diocesan Day of Prayer and Fasting. May live report ni Alren Beronio. Pagbubuhaton ang diocesan na simultaneous praying of the whole rosary and fasting, yan ang alas 6:40 itong gabi. Inimandato itong Santo Papa ng Pope Francis nga para itong deliverance itong kinahadlokan ng coronavirus kung COVID-19. Pangungunahan ang Panginoon ni Bishop Crispin Varquez nga ipo-broadcast itong Voice of the Word Media Network, Dyvw 1368 kHz, nga ng Voice of the Word Television Channel 13 na Facebook Live. Ginagak naman ng mga Kristiyano itong mga propyan itong diocese itong Borongan na magkipag-usahin nga pag-ampo. Tumalakan Father Neil Francia, Chancellor itong diocese Borongan, inay kanatuig ang pagginbubuhat itong oras itong pag-ampo para magmarigon itong pagtuo itong mga parokyano habugos na diocese itong Borongan. Samtang katulog nga adlaw ginbuhat ang pangadihan na amay namon halo itong mandato itong ni Pope Francis nga ginaghat ng tanan ng mga di nga para maligayan itong epidemya nga nagkakalat yan ang panahon. Live tikang dinisyo datang Borongan, Alren Beronio, Eastern Summer News Service. Magpapabilin itong mahugot nga monitoring bisan kung damo na nga mga patients under investigation ngan persons under monitoring dinhi in mahuhuman na hiton ira 14 kadlaw nga kwarantina. Aden report. Mayda total nga 74 nga persons under investigation para hiton coronavirus disease dinhi sa Eastern Samar. Ini ang base hiton report ng Provincial Health Office subay han ira data nga ginpagawas kakulup-kulop. Usa nga pasyente negatibo na ang test usa iton admitted sa Eastern Samar Provincial Hospital, mayada nira tinatawag nga 7 nga asymptomatic and beyond quarantine ngan usa nga pending result but beyond quarantine. Sa 64 nga mga PUIs inaka-isolate dito lahiton iratag sa nga mga balay. Ini nga tanan inaada estable nga kondisyon ngan ginmo-monitor hiton mga otoridad panlawas. Samtang itong total nga persons under monitoring kon PUMs inaabotin 4,185. Dida hini 509 na ang nahuman han ira kwarantina, samtang 3,675 in hapagkayan nakakwarantina pa pero didto lain hiton ira tagsa nga mga balay. Kadaman hini nga mga PUMs in mahuhuman na hiton ira mandatory nga 14 kaadlaw nga kwarantina, dida hiton maabot nga duha nga dahin 3 kaadlaw, dara kay mayoriya ha ira in nagkauli kang ha Metro Manila ngan inabot nganhi niyan han Marso 14 ngan 15. Darahini iton mga otoridad inaglalaom nga dida hiton mga PUMs waray na kunta magpakitahin anuman nga sintomas iton COVID antes mahuman iton ira kwarantina. In ang semana, we are holding our breath na sana waray. In aton mga PUMs na 4,000 plus, damo hini it ma-expire na iton ira quarantine period yan ang Friday. Starting this Friday kasi ang damo nga nagkaabot 13, 14, 15 no last week ang mga tika ka Manila kasi bulk kining hinining aton 4,000 nga mga nga mga PUMs no 4,000 plus nga aton PUMs. So sana waray damo nga mga PUIs no magkamay dahil mga clusters of PUIs kasi magkamay da nga mga clusters of PUIs mo ito ton pangitaan nga nagitapon-tapon di dahil sa nga lugar no kung magkamay da clusters.
Sumalakan Provincial Administrator Nelson Cortez, naghihingi pira nga iton mga PUIs indiri gihapon magpakita hindi pa nga mga sintomas ngan sana kunta diri hiram magpositibo para hini nga sakit. Siring paniya nga sana waray na mahidugang daman di dahiton bag-o nga listahan hiton mga PUMs. Pero iya iginduon nga bisan kun mahuman na itong quarantine period diri pa kita angay nga maging kampante. After hini padayon lagi hapon iton aton paghigpit sa ating mga territories up to April 12 kasi ang nakakuan man din natin general community quarantine is up to April 12 no up to April 12 nan sisiraduhan talaga natin iton ating mga teritoryo para waray na masulod kasi bisan kon mag-normalize na din na sulod kung may dalagi hapon magkinasulod matitreten lagi hapon kita. Usa hiton binubuhat nga mga pitad amo iton paglimitar hiton entradahin mga sasakyan ngan hiya aton probinsya ngan iton gintutugutan la nga makasulod amo ito nagdadarahin mga pagkaon ngan iba pa nga importante nga mga butang sugadhin mga agricultural products, medisina ngan iba pa. Iton mga nasulod ngan nga nakakatapo hiton criteria hiton pwede makasulod in gintatagan hin provincial quarantine pass. Habot nga hiningatanan hangyo hiton aton mga opisyal nga magpabilin habalay iton mga tawo para maibanan iton chance sa hiton infection ngan mahalibre gihapon iton aton mga health workers. Kooperasyon iton hangyo hiton mga otoridad ngan ini amo nalakunta iton amot hiton mga tawo para masurapo ini nga sakit. Importante iton pagsugot hiton mga panawagan nga dito nalaan ay hira hatag sa tagsa nga mga balay. Samtang iton mga casual employees, iton city government, iton Borongan, makakakarawatin emergency financial assistance. Ma-report ni Francis Chusongko. Ginaprobahan hansang guniang panglungsod ang ordinansa nga nagahatag hin ayuda pinansyal hiton mga casual o job order personnel hiton LGU hiton Borongan hapanahon hiton kalamidad. Nakapatik tida hini nga ordinansa nga makakatagamtamla hini nga ayuda pinansyal tikang hiton gobyerno iton mga casuals o job order employees nga naka-assign hin bisan ano nga opisina hiton LGU. Mga naka-assign hin opisina nga naabot ning tulo nga susunod nga bulan. Subay pahan ordinansa nga iton hingyap hiniin para maibanan iton kakurian hiton mga casual ha panahon hin mga kalamidad. Sumalapakan Councilor Attorney Kathleen Kainday nga ira ginhihingyap nga unta makabulig na inihad ton mga casual para mabato naman laan ira mga panginginahanglan. Samtang dida naman han ginbuhat nga regular session kangina, gintagan hansang guni ang panglungsod hin atensyon an mga salang impormasyon nga nahahatag han buhatan han Borongan City Information Office mahiunong han pagtaga home quarantine pass. Dara kay waray klaro hini kung nakakausa o nakakaduhala gamita hiton uusa ka semana. Naglalao naman iton sangguni ang panglungsod nga iton mga masunod nga mga session in mamayada na mahisalawad nga mga ordinansa nga igkakaupay hiton syudad. Tikang dinya syudad ng Borongan, Francis Chusongko, Eastern Summer News Service. Magkaiba-iba nga ahensya hiton gobyerno nagbuburublig para ma-monitor ang presyo hiton mga baligya. Dito hiton iba-iba nga mga establisamento habung to hiton giwan. Ma-report ni Maureen Salamida. Nagbuhat itong price monitoring ang magdurdilaan ng implementing agencies ang Department of Trade and Industry o DTI, Department of Health o DOH, Department of Agriculture o DA, Rural Health Unit of Giwan, kaupad ang pipira nga mga kapulisan ha magdurdilaan ng mga establishmento habutuhan Giwan. Usa ang Prince Hypermart Giwan branch han mga gin-monitoring establishmento han mao nga mga buhatan. Nahibaruan naman nga mahugot nga nagsusunod ang nasabing establishmento han precautionary measures o waray na hinabo nga paghitaas iton presyo han magdurdilain ng mga produkto labi na ha basic necessities. Ug para magsarahid ang mga mamaralit, iragin lilimitaran ang mga namamalit. Labi na nga namamalit liwat iton mga residente han sapit nga mga bungto. Sumalahan tinaglawasan mao nga establishmento hapag kaya na sakto ug supisyente iton ira mga stocks nga dahiton usa nga duhiton duha ka bulan. Supply ma'am, mga kutob sa natin supply the stocks. Kaya ba mga 1.5 to 2 months sinabot sa Giwan? Sunod nga iragin monitor ang Mercury Drugstore Giwan branch. Basaran ira price monitoring waray man gihapon paghitaas ang presyohan mga basic necessities ug iba pa nga mga produkto. Sumalahan manager han Mercury Drugstore Giwan branch agud magsarahid ira gihapon gan lilimitaran ang mga nanmamalit. Mga vitamin
Nahiyada pa ba? Ang vitamins may pa kami pero limited na ng pagbaligya. Alcohol. Ang alcohol inabot kami ito makabaksin na ito inabot sir. Pero ang small sizes na inabot. Kuwaray hito kuwan. Good for perahiya. Kuwaray buffer kumbaga. Good for perahiya pa day. Kaya amon na kasi ito nung before inabot kami nagbaligya kami gininduha ka box. Pagko sa good na purpose na. Kasi good na kay waray ko gina-accommodate good na namin ito tanang dahil diri man good namon kapot dito ha central kung ano itong available nga i-serve amon. Kung ano lahat na abot ako, na siya nagpapinahatag. Bali, maximum na tagpusagod, regardless of size, ay para magsarahin na na. Ug dugang paniya, sufisyente pa iton ira stocks kay padayon iton ira ordering ha ira main office. Kung pa ito mag-sufficiente, kuntingit ang ordering. Kuntingit, kay kung na kami inin, may damang kami itong mga scheduled ordering. Kuntingit ang ordering ito. Mani kami, ang interest din, centralized kami. Ang interest man nila, automatic na lalagyan kami. Damo pa nga mga establishmento ang gin-monitorhan mga nasabi nga buhatan. Agud na siguro nga wari nagsisingabot yan nga natubang kita hiton krisis. Ginklaro ang Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development nga usala itong kumpirmado nga kaso hiton coronavirus disease dinhi aton rehiyon. Ini ang pagsasayo hiton DOH darahan nagkagawas nga impormasyon didahan COVID tracker hiton DOH Central Office. Nagawas nga may ada na upat nga positibo nga kaso dinhi Eastern Visayas pero kung i-click iton map tagging nakikita nga usala iton pasyente dinhi iton PH489. Sumala kan Regional Director Minerva Mulon nga daya na waray pahira makakarwatin anuman nga resultahin test positibo o negatibo man tikang iton Research Institute for Tropical Medicine. Darahin ni nagahangyo hira nga magpabilin la nga kalma iton mga tao. Dinihaton rehiyon may ada 360 nga patients under investigation, 23 ito naka-confine ng mga ospital, may ada naman gihapon 337 nga ada ha home isolation. 803 katawo na itong apektado itong coronavirus disease o COVID-19 din sa Pilipinas. Sumala itong Department of Health, 96 ang bago nga mga kaso nga nahitala yana la nga adlaw. Inan pinakahataas nga ihapin bago nga infections nga nahitala didahin usa ka adlaw. Igin anunsyo gihapon ng DOH nga siyam katawaan na matayan ang adlaw. Nga darahini na abot na 54 itong kumpirmado nga mga patay darahi itong COVID-19. Ginkumpirmahan DOH nga usan na liwat nga hataas nga opisyal iton ira departamento in positibo iton COVID-19 mismo Secretary Francisco Duque ang nagkumpirma hini pero waray la nira paghingad ni kun hino ang nasabi nga opisyal nagsaring Duque nga may ada guti ay nga sintomas ang nasabi nga opisyal niyan han Marso 17 mahinunumduman usa nga director han DOH Central Office ang nagpositibo gihapon han virus. Positibo hiton coronavirus disease si Armed Forces Chief General Filemon Santos. Pinailarom niya han testing niyan han Marso 23. Nakaduok niya inusa nga opisyalhan militar nga positibo gihapon. Sanglit magpapabilin lahiya sa kubito ni official residence sa Campo Aguinaldo sa Kubhin 14 kaadlaw. Waray naman daw niya anuman nga mga sintomas nga bisan ko nakakwarantina magpapabilin nga in command la gihapon hiya hiton puwersa armada. Samtang Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo inakakwarantina na gihapon tinikangan kagabi. Niyan kasihan Marso 21, nakaupod ni Anyo Representative Eric Yap didahin usa nga meeting ha Malacanang. Hiyap in positibo gihapon hiton COVID-19. Iginhayag naman ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga mapailarom gihapon niya in self-quarantine. Tinikangan niya nga adlaw kataliwan nga maging positibo hin COVID hi Armed Forces Chief Filemon Santos. Siring ni Lorenzana, duha ka beses sira nga nagkaduok nga ni Santos didha nakalabay nga semana. Una didto Villamor Air Base, nga ikaduha didto han Armed Forces Headquarters ha Campo Aguinaldo. Waray daw niya sintomas pero subay iton protocol kinahanglan mag self-quarantine sa Kubhin 14 kaadlaw. Magpapadayon itong mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng iba nga sinasarigan o diyan kamatuuran,
ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. It is important that during this time of Lent, besides undergoing this inner renewal, this personal conversion, that we have to concretely express this conversion in our service to others, that mercy and compassion that we have for others. No? To be able to share our time, our talent, and our treasure, and to confront evil around us, especially the evil of the culture of death, the violation of human rights, and the extrajudicial killings. So we have to actively participate not just in our personal conversion, but in the transformation of our society. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng wala iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga kadauhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Mapailarom hin lockdown iton Presidential Security Group sa kubhin 14 kadlaw para maprotektaran iton ira mga tauhan sugad man hiton presidente. Sumalakan PSG Commander Colonel Jesus Durante III waray bisan usa nga personnel hiton PSG intutugutan nga gumawas tikang hiton Malacañang complex tubtub Abril 10. Pero ginklarohan PSG nga iton Malacañang complex mismo indiri naka-lockdown. Iton mga opisina dito in magmamantener hin skeletal force. Makakasulod nga to iton mga importante nga civilian employees pero ipapailarom talaga hin lagid-gid nga screening. Mayada naman daw mga closed-in detail nga negatibo iton COVID nga amo iton magbabantay kan President Duterte. Nagsiring pa ang PSG nga iton lockdown in para iton PSG personnel ngan iton ira mga dependents. Iton PSG amo iton may mando hin paghatag seguridad nga dahiton presidente. Waray maghatag hin rason hi Durante hini nga lockdown pero igin palusad niya an mando usa ka adlaw kataliwan niya pagbatikuson hi Representative Eric Yap darahan pag-atender pa hinihin usa nga meeting ha Malacañang niyan han Marso 21 mentras nga naghuhulat ang resulta han iya coronavirus test. Base han resulta hi Yap in positibo hiton COVID-19. Nagsiring Durante nga igin butang niya pakadelikaduhan ang mga opisyal ngan empleados hiton Malacañang. Nananawagan itong Department of Health ng mga volunteer health workers nga makikiusad itong pakikigbisog kontra itong coronavirus disease. Nidahin usang
post sa Facebook, nagsiring ang DOH nga nagtuturoy hirahin mga doctors, nurses, nurse assistants, orderlies nga anda magbuluntad ngan bumulig itong gobyerno. Itong aplikante in ma-fill up in survey form, ma-attenderhin orientation ngan papipirmahonhin non-disclosure agreement. Kung makarawat, itong volunteer in matrabaho, didahin usah itong tutulong nga COVID referral hospitals. Libre itong pagkaon ngan okyanan sa kubina sa kabulan, ngan makarawat hin compensation nga 500 pesos sa kada adlaw. Kahuman hini, itong volunteer in mapailarom hin 14 ka adlaw nga quarantine antes paulion. Ginbabatikos naman itong netizens, ini nga hangyo. So malahaira, itong 500 in mas habubo itong daily wage dito sa Metro Manila. Dako itong kadilakaduhan nga aatubangon itong mga volunteer workers nga iba pa nga mga medical personnel. Sumalahin na sa nga netizen, sobra kadako itong iginsusuhol itong gobyerno kan mo kauson pero diri nakakahatag hin kompensasyon nga tuhay nga dahiton health workers nga adayan na itong frontline hini nga kampanya kontra itong coronavirus disease. Damo nga mga hospital indiri na nakarawat hin mga pasyente darahin kakulang itong health personnel dara kay damo na ito nakakwarantina kataliwan ma-expose nga dahin mga pasyente. Man para ito naton mga sumatikang halangyaw, masobra 300 katao ang namatay dito sa Iran samtang sobra 1,000 ito na sakit kataliwan uminom hin methanol. Iniin darahin peki nga impormasyon nga nakakahuwas daw itong COVID-19 itong methanol. Nagsasarang ini itong Iranian social media. Usa daw nga British nga teacher in nahuwasan darahin pag-inom hin whiskey ngan honey. Nato itong mga Iranian nga itong pag-inom hin high proof alcohol in makakatambal. Aniragin inom in mga homemade alcoholic drinks nga may adahataas nga content itong methanol. Dito sa Iran, masobra 29,000 itong kumpirmado nga positibo itong COVID, nga 2,200 na namatay. Itong methanol, inasa nga flammable liquid, waray hinikulor, nga may dabaho nga pare-pareho itong ethanol, pero mas delikado ini. Nagsaad naman ang mga pinuno itong group of 20 nations nga magbububligay para mabaton itong social and financial impacts itong coronavirus pandemic. Nahinabu ini didahin usa nga virtual summit hapangunguna ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. Sumala pa haiya itong kalibutan in nakikigyera kontra hin virus nga waray palamrag kun magdadaog kita. Nagkomiter ang mga lideres han mga riko nga nasod nga pakusgon itong mandato itong World Health Organization. Kinahanglan itong global action solidarity nga international cooperation pero waray specific nga commitments nga ginbuliwan han mga leader. Ginagat ni Guterres itong G20 nga magkamay-ada hin wartime plan para masurapo itong pandemic. Itong Saudi Arabia nga amo itong ma-preside itong G20 na nga tuig ginagaaghat itong kanan kalibutan pinakapoderoso nga mga nasod nga maghatag hin pondo para gastuhan itong research and development hin bakuna kontra hini nga virus. Iginanunsyo naman ni British Prime Minister Boris Johnson nga mahatag hirahin 250 million pounds dugang ini nga pondo nga dahiton Coalition for Epidemic Preparedness Innovations nga nasuportahin pagmalakahimo hin usa nga bakuna. Inay mga notisya nga nahikayhan Este News, amo inihiiden, mo pa nga oras, salamat sa iyong tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumo. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga di kang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.